Dagate fayyimma gawajjitanno horote yanna sa'ino xagganna sagalimmate hossanno uduunne gargarate loonsanni hee'noonnita qoqqowu fayyimmate biiro xawissu. Biiro fayyimmanna fayyimma labbino owaante islanchimmate qorqorshi biilloonyiha leewu agani loosu gumulsha keeno assitino. Indiriyaas Beqqele. Manchu beetti fayyimma borqannori mereero keeraanchimmansanna murcimmansa agarantinokki sagale, yanna sa'inonsa xagganna agatto, sagalete giddo karsiinse hirranniri gurchu coyi, qarqaru keeraanchimma agarama hooganna lawinori kullannireeti. Qoqqowu Fayyimmate Biirora layinkinna fayyimmanna fayyimma labbino owaantenna islanchimmate qorqorshi loosu harinsho qineessaanchi kalaa Burriso Bu'laashohu, kurinna labbinori dagate fayyimma gawajjitara dandiitanno assootubba gargarate Saihu leewu agani giddo illachinshe loonsanni sa'noonnita coyi'rino. Konni leewu agani giddo loonsoommo loosi umihu qorqorshaho ikkadonna hattono islanchimmase agarantino xagga shiqishate mootimmayitino ikkito hallanyate uurrinsha diru giddo xibbe hallanyu uurrinshubba xagichu mineno ikkito xagichu kuusono ikko hattono faarmaaseno ikkituro qorqorsha assineemmo yine mixi'noommo garinni qorqorshahooti fulloommo hedeweelcho. Konne hedeweelcho qorqorsha fullummo wote sajjoo mine calla sajjoo la'ne hakkuyi la'noommo giddo honsu mini giddo lowo mitiimma nootaati la'noommo. Amadara fajjinoyi xagicho calla daddalara uyinoyi fajjo kayinni hakko mine marfe qasanna la'noyi, hikkiminna aanna la'noyi, fajjinoyisikki xagga amade leellino. Seeriweelo doogonni daddaltannorinna wodhote gobbaanni loossannorira qaafo adhate looso loonsanni hee'noonnitano xawisino. Adhineemmo qaafo lamete ninke. Umihunni gashshoote qaafooti, layinkimeeshsho higgaawete qaafooti. Higgaawete qaafo yineemmo wote gashshootu qaafo adhineenna woyyaawa giwiro aantetenni higgaawete qaafooti adhineemmohu. Honsehu hakkuyi bikkinni sasu aganinni kayise tonaa lamu agani geeshsha fajjosi ittinsoyi. Baadiyyete woraddano lowo illacha tungeeti loonseemmohu. Bansi worada la'nummoro hatto ogeeyye fajjo nookkiha loossanna qorichisha shiqishe hasiisawo qaafo adhe saino. Arbegoonino hatto, Hulate woradino hatto, Galantaye woradino hattono Hawaasi quchumi kunni garinni qorichishaati sainohu. Baalanti woradda kunni garinni harunsitanni hadhuha ikkiro konneno aanchine suunfe loonsummoha ikkiro lowo mitiimma tidha dandiineemmo. Daganke kayinni qorqorshu bissa ikkituro konne qarra tira dandiineemmo. Baaburu minna hashsha sase saate gedensaanniiti baabura loossanno. Baaburu mini sase saate gedensaa loosaori maati? Huluullama hasiissanno. Ikkewore karsawo mannu la''a ikke dihasi'rino daafiraati. Tenneno ninke hakkuyi gari dagate ledo loonsummoro konne qarra tidhineemmo. Sagalete ledo xaadannohunninna qarqaru murcimma agarate widoonni lowore loosa agartannotano kalaa Burriso lede huwachishino. Hoteelete mine la'nummoro gateenni, shumate mine marre la'nummoro bacareeti noohu. Konne kayinni hoteelete mine mi'naa manchi, hoteele sagale shiqisheemmo yaanno manchi Holgi geeshsha e''e gati geeshsha e''e qullaambesi agarantino garinni ikka hasiissanno. Tenne aanano kaajjineeti ha'neemmohu. Tenne aana loonsoommori loosu laafaho. Tenne kayinni kunni dirira kaajjinsheeti ha'neemmohu. Konne ha'neemmohu qoqqowu deerri calla ikkikkinni woraddate noori qorqorshu bissa roore sagalete mini, shumate mini, sagalete mini, shumate mine qixxeessate giddeetu noosi. Sagalete mine qixxeessi geeshsha qullaabino dargi hee'ra hasiissanno. Hawaasi quchumi fayyimmate biddishshira fayyimmanna fayyimmate ledo xaadanno owaantenna silanchimmate qorqorshi loosu harinsho qineessaanchi kalaa Dubbaale Baraasihunna Bansi woradira handaaru qineessaanchi kalaa Asaffi Bezzaabbihu mittimmatenni uytinonke xawishshinsanni saiu leewu agani giddo woraddansa gede jawaata qorqorsha assite dagate keeraanchimmara qarra abbannore badatenni qaafo adhatenna taashshate looso loonsoonnita kulte loossanno loosira hajo la'annonsa bissanna dagate halamme hasiissannota coyidhino. Shiimaadda shaete mini kayise rizoorte kaffitanya hoteella geeshsha noo loosooti loonseemmohu. Sase kumenna settayina onte mixo amande sase gumulonke kayinni sase kumenna sase xibbe settayina lamala yawu gumulsinoommo garaati noohu. Hakkuyi giddo loonseemmohu baalu maati? Hotellate giddo noohu baaburu mine lainohunni, kaaffenna restooraante lainohunni, daallasu mine lainohunni babbaxxewo loosooti yawu xeena nekke ikkewo woyim fayyimmate ledo amadamino yineemmohuna kunni ledo amadamino looso loonsanni loworeeti anfoommori no, lowori aanano qaafo adhinoommori no. Hamashsho yinanni olliira fajjo uyinikkinni ninke ogeeyye fayyimmate xaawira loossanno ogeeyye xagichu mine fa'nite borrote mini fajjo nookkiha fa'niteeti loossanna dagate babbaxxino jaddo iillishaaha yanna sa'ino xagganna mangistete mine calla afantanno xagga gillete fajjinannikkita amadate ledo amadisiinse hala'lado qoricha uyinanni gede 3 dironna 15 agana qorichishamao gedenna woxunnino 6,000 qorichishamao gede assinanni gede assine ka'ne danchu gariiti gumulloyihu konneno dagate ledo halamme loosatenni. Ani tenne higge boxxe hunneemmohuno baalunku halamme loonsummorootina higgete allaalshi widoonu no haarunso ani jawaatte ninke ledo taqanaajja'nummoro danchaho. Xa kayi loonsa dangoommo loosi bergix danchano ikkiro callinke mittu manchi callu asse afaari dino, mittu biddiishshi assaari dinona baalunku halamme loonseemmota anfe ka'ne gargadhino yeemmo. Kalqete amammandannikki dona ikkinoha Yesuus Kiristoosi cuuamate ayyaana amma'note amuraati agaramino garinni ayirrisa hasiissannota xawinsi. Ayyaanu amanyooti ga'labbote mitiimma nookkiha gumulamanno gede qinaambe loonsanni hee'noonnita Sidaamu qoqqowi keerunna ga'labbote biiro egensiissino. Akaalu Xilaahunihu qixxeessino odoo Deliil Qaasimihu shiqishanno. Cuuamate ayyaani keeru lawishsha ikkasinni amma'note harunsaano amma'note amanyoote agarinonna baxillenna keere xawisanno garinni ayirrisate qixxaawa hasiissannota Ortodoksete amma'no mereerinni Melaake Selaam Taarreqeny Allade Giyorgisi amma'note uurrinsha massagaanchi coyi'rino. Kalaqaanchu kalaqammohu anga Yohaannisiwa mareenti umosi heeshshi asse cuuami yannara hatti asaluyti borojjimmate borro buuru gede daaqqe wayi gede daaddeenti asalinke diigamino yaate. Konni daafira ayyaanu umisi Mootichu Yesuus Kiristoosi cuuamate ayyaani yaate wolambinatu ayyaanaati, keeru ayyaanaati. Keerenke agarre mimmitu ledo gibbo nookkiha ayyaanu baxilluha ikkino daafira yaate. Ayyaanu mimmitu ledo malamaha ikkino daafira yaate. Falamaha ikkino daafira yaate. Baxillunni ayirrinsummoha ikkiro Maganu maricho abbawo? Gobbankera atoote abbawo, adinye abbawo, dhibbu ba''awo, hurre daggawo, hude ba'awo, duuwu daanno, qarru ba'awo, qawaaxxo abba dandaanno Maganu yaate. Hawaasi quchumi polisete hajajaanchi Inispekter Melkaamu Ayyelewunna Sidaamu qoqqowi dano diigatenna addi wolqa handaari komishiine komishiinerichi Maatewos Duumohu ayyaanu mitte ga'labbotenna tiraafiikete dano mitiimma kalaqantukkinni dagate ledo halante loosate qixxaabbinota coyidhino. Jaddo kalaqantawo yine hendeemmo qooxeessira injo kalanqanni hee'noommo. Baxxeewo garinni agarooshshu injonke hiissinummoro tenne jaddo uurrisa dandiineemmo. Mashalaqqete miilla hikkuyi gari gaammummoro, kaameellate assineemmo harunso hiitto assinummoro yaannoha hakkiichira mageeshshi wolqanni hee'rawo qarra tira dandiineemmo yaanno garinni mixo qixxeessine dagana ninke ledo maricho loosa hasiissawonsa rosammo gede Hawaasi quchumi daga ninke roore jawiidi bayiriidi qeechi noonsati dagate. Daga quchumu teessaano keere hasidhawote. Sidaami gedeno Hawaasi keere ikkawo gede wo'munku hasatto noo quchumaatina koye kaiminni togoo qixxaawo heedhawo woyte balaxote hasaawa assineemmo dagate ledo. Xa noo hayle ledo katamu Hawaasi katami callano ikkikki axxeqaalaye Sidaamu giddo heedhawo woraddara akabbarrayi baale liyyu hayleno baxxiteyo wolqano heedhawo akkawaawiwinni mayikelete xaqqa'mite polisete ledo mitteenni waaxante woyyaaweyonna alba loonsaa dangumo looso loossawo gede orientishine aateeti teo kowiichi bare hasiissehuna tenne bare une orientishine mannasha assite babbaxxiteyo woraddano teo une orientishine uminsa widira qolte aqqadde ko garinni woyyewo garinni kontecho geeshsha assina dangumonte gede kowiinni woyyaaweyo looso loossawo yinanni hedooti heedhawona salaamete daye mannu salaamete mininsara harawo doogo kalanqaa yinanniti nooa. Qoqqowu polisete komishiine layinki komishiinerichinna jaddonna tiraafikete dano gargarooshshi handaari soreessi Kaasi Cebbo komishiine kiristinnu amma'no roorenkanni ortodoksete amma'no harunsaano xawo ayirrissanno ayyaana ikkasenni qoqqowoho baalante woraddara ga'labbote bissa hasiissanno balaxote qixxaawo assite jaddonna tiraafikete dano gargarate loossanno gede mixi'ne qixxeessinoonni bare ikkase xawisino. Balanxe mixonke giddo ayeootisi dagate jaddo kalaqqaari hiittee akkaawera heedhaareeti yitaata quchumuno quchumu gobbaannino daggaare heedhaa daafira marrajinkenni bandoommo huneetaati noohu. Konne kayinni aantete kaajjinsheeti loonseemmohu. Tiraafikete danono iillitaakki gede taaboota fultawo masmarra woyim waanna waanna xuruurshu iima tiraafikete cufo ikkitaa doogo yifa assinoommo. Beteley Hawaasi katami kuwi sumudunni eela mazagaajju doyicho cuuamate dargi geeshsha wole wole masmarano hakko gari assinoommo. Poletiku hasatto amma'note ledo xaadisatenni keerenna ga'labbo hunate hasidhanno wolqa daga ga'labbote bissa ledo halante gargara hasiissannotano qummi assino. Kuni ayyaanu poletikunna wolu coyi ledo mitte xaadinsanniha dikkino. Dagate ayyaanaati, amma'note ayyaanaati. Ayyaanu kuni aneho yee baalunku manni ayyaana ayirrisa hasiissanno. Ayyaana booreessaari hee'raari hee'riro daganke akkawaawete noo tsaxxitu miillara noonsa amaraace baalanta horonsidhe akaalete gambate noori akaalete marte kultanni, silke amaddeeri silkete kultanni, hunaano koye togoo afoommo yinanni xoqqoma kula hasiissawo. Ayyaanu korkaatinni tiraafiikete cufo ikkitanno qara qara doogga taabootu harannoti cufantannotano huwachishino. Qoqqowu keerunna ga'labbote biiro layinki sooreessi kalaa Alemaayyo Asaffihuna cuuamate ayyaani Itophiyunni sae kalqete dona hattono turizimete noosi injo jawa ikkasinni ga'labbote bissa deerru deerrunkunni afantannoti dagate ledo halante ga'labbo agarate loosa hasiissannota egensiisino. Tennera halaafinnetenke seekkine fulleemmo gede sasu coyinni amada hasiissanno. Umihunni marraju manni, layinkihunni wonjalu loosamayikki gede, sayikkihunni tiraafikete adagi iillakki gede konne coye balanxe anfe loosa hasiissanno. Anfe loonseemmo wote kayinni illacha tungeemmore bada hasiissanno. Akkaawinkera hamaanotete shifaane asse daannori mayi no? Tenne beete iminete giddo mayi no? Insa giddono mayi no yinanniha bada hasiissanno balanxe. Tenne bandeemmo wote injaankirira balanxe olleemmorira, anfe balanxe olleemmorino baxxeera. Tennera polisete mawaaqire kullayirenna baxxewore dikkiyo looso'ne ikkiyo daafo konneno seekkitine loossinanni yineeti hendeemmo. Hakkiino saenna tini baale Sidaami giddono ikko gobbate ayirrinsayiti salaamete gooffuha ikkiro, mitte jaddo nookkiha gooffuha ikkiro ninkerano sikkeetete, Sidaami dagarano sikkeetete, gobbahono sikkeetete. Ispoortete odoonni dagoomu mannimmate guunte loosa rosicho assi'ranno gede assate kakkayisate looso loonsanni hee'noonnita xawinsi. Gobbate deerrinni mitte saate miiliyonnate yaanno uminni assinanni maas ispoorte Sidaamu qoqqowirano iibbadu amanyootinni harinsoonni. Yisaaq Fiqru. ዝቅ ወደ ጎን ሽንጣችን ዞር ዞር ዘቅ ዝቅ አየ Mitte saate miiliyoonnate yaanno uminni Arfaasa ontunni hananfoonni dagoomu mittimma loosanno mannimmate guunte woy maasi ispoorte dagoomu mannimmate guunte loosatenni meessinsa keeraanchimma agadhanno hattono Itophiyaho aliyye qarqartora kalaqante keeshshitu kipho qiiddino yannara dagoomu mittimma kaajjishate hexxo amandoonnita ikkase kullanni. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Ispoortete Koomishiine loosu hoowera Woga Turizimenna Ispoortete Biiro massagaanonna ogeeyye, Atileetootu hattono addi addi bissa beeqqitinowa tenne gutu mannimmate guunte harinsoonni. Tenne yannara IFEDRI Woganna Ispoortete Ministerera Ispoortete Qajeelshi Dayrektoreete Dayrekterichi Kalaa Daanieel Daargehu tini millimillo hanafote ikkitanna dagoomu lamalate giddo sase barra mannimmate guunte loosanno gede kakkayisate ikkase buuxisino. የአንድ ሰዓት የአካል ብቃት እንቅስቃሴ ለሚሊዮኖች በሚል የዘንድሮ መሪ ቃል መሰረት ሁሉም ሰው ከዛሬ ጀምሮ በሳምንት 3 ቀን ቢያንስ ከ30 ደቂቃ እስከ 1 ሰዓት ድረስ የአካል ብቃት እንቅስቃሴ በማድረግ ጤናውን ከተላላፊና ተላላፊ ካልሆኑ በሽታዎች እንዲጠብቅ የጋራ የሆነ መልእክት ለማስተላለፍ ጭምር ነው በሀገር አቀፍ ደረጃ ይህ የንቅናቄ ፕሮግራም የተጀመረው። Tenne millimillo meessi fayyimmara loonsannita ikkasenni dagoomu afi'ri injo baala horonsi're loosanno gedeno xa'mino. ይህ እንቅስቃሴ ለጤና ነው፣ ለራስ ተብሎ የሚሰራ ስራ ነው፣ ለማንም አይደለም። ስለዚህ በየአካባቢያችን ተደራጅተን ቀበሌ ውስጥ ያለን ሰዎች በከተማም በገጠርም በአርሶ አደሩም በአርብቶ አደሩም አካባቢ እንቅስቃሴውን እየተደራጀን ማስቀጠል አለብን። የግድ አሰልጣኝ አያስፈልግም፣ የግድ ትጥቅ አያስፈልግም። ባለን ትጥቅ ባለን እውቀት እንቅስቃሴውን መጀመር አለብን። በትምህርት ቤቶች በተመሳሳይ ተማሪዎች፣ ሰራተኞች በሚሰሩበት ቦታ፣ ፋብሪካዎች ፋብሪካ ውስጥ የሚሰሩ ሰራተኞች በተመሳሳይ በሚሰሩበት ቦታ እንቅስቃሴውን ማጎልበት አለባቸው የሚል መልእክት ነው የምናስተላልፈው። Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Woga Turizimenna Ispoortete Biiro Sooreessi Kalaa Jaaggo Agenyo isi widoonni mannimmate guunte millimillo meessi keeraanchimmara ikkasenni dagoomu jawaate loosanno gede xa'me tennera beeqqitino bissano galatooffatino. Guutanna bilchaata qansichoota ikkine maatenkera gobbankera hee'ra dandiineemmo gedenna dandaamaankera baala assa dandiineemmo gede umise qeecha afidhinote tini ispoortete millimmona. Konni gari baxillu hurbaate albaanni hawalle keeru xaandummo Hawalle techo barrano iillinummo yaate baxeemmo lede. Qoqqowu Ispoortete Komishiine Komishiinerichi Kalaa Firew Areeriusi widoonni, qoqqowoho sette xibbee kume roortanno dagoomu bissa mitte saatera mannimmate guunte loossanno gede assinoonnita buuxise, dagoomuno taraabbannonna taraabbannokki xissonni gawajjamankunni meessinsa guunte leddannota mannimmate guunte rosicho assi'ra hasiissannota kayisino. Mitte saate miiliyoonnate yaanno umi sokka dirritino. Ninkeno Sidaamu gede tewo barri 700 kume manna alee higawo manni beeqqawooti yine tittirshunni mixo dirrinse loonse hee'noommohu. Umihunni umosi fajja hasiissanno. Umosi fajje kae konne tenne kaayyote gede horoonsi'ra hasiissanno. Layinkihu uduunnuwa marrayi woyte konne loonsayire lowori loonsayiwa gedeeti asse la''ahu mannu. Aaninke xisso hooltawokkita suufenna madawanya uduunne yaa uddi'ra diagurroommo. Kuyira ikkaha kayinni shiimaadda qunxuwanna shiimaadda tuuttuwa adhine ka'ne meessaneeto goddaasare gargadha hiikkuyi coyinnino aleenni illacha tunge ka'ne la'nayitanna amande loonsayita ikkinota afe kae qansichunna hatto ilama qaccete qaccete geeshsha konne illacha tugge ka'e loossaa gede yaa sokka'yaati. Barrahono Woga Turizimenna Ispoortete Biironni massagaano, ogeeyyenna hattono Sidaamu Bunu Atileetiksete Kilabe Atileetooti hattono addi addi bissa beeqqitino. በጣም አሪፍ በጣም አሪፍ። ከኋላ ያለው እግራችን በጥፍሮቻችን በእግሮቻችን ጥፍር ነው የሚሆነው። Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Odootenni ledo'ne keeshshummate Anamelo Worqu Risote. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.